Le voyageur que le train apporte et que l'omnibus pose à la porte d'un hôtel pauvre ou somptueux se sent tout de suite un homme heureux. Si pour lui souhaiter la bienvenue apparaît figure bien connue qu'éclaire un sourire éternel la jolie petite bonne d'hôtel. Ça n'est pas toutes des filles vulgaires, certaines eurent des nobles pour pères, d'autres ont leur brevet supérieur ou furent aimées par des acteurs. D'autres montraient leurs anatomies, y en a même qui furent établies, mais y en a pas qui soient pucelles des jolies petites bonnes d'hôtel. Elles sont précieuses pour leur patronne, quant aux voyageurs celle-ci donne une chambre qui est une vraie infection. Elle détourne son attention. Elle vante le papier au teint cru, lui disent qu'il aura de jolies vues, et du lit lui font voir le ciel les jolies petites bonnes d'hôtel. Comme il y a dans la clientèle de tous les peuples pêle-mêle, il faut qu'elles servent pour le même prix des représentants de tous les pays. Pour comprendre toutes les harangues, faut-il qu'elles en possèdent des langues. Leur bouche, c'est la tour de Babel aux jolies petites bonnes d'hôtel. Mais ce qui est triste dans leur histoire, c'est que lorsque vient l'heure du pourboire, il y a des gens qui filent prudemment sans même un petit remerciement. Quant à ceux qu'ont l'âme plus galante, ils donnent 1 franc 50. C'est vraiment pas proportionnel à ce que font les petites bonnes d'hôtel. Un fiacre allait trottinant, quinquahudia, hop là. Un fiacre allait trottinant, jaune avec un cocher blanc. Derrière les stores baissés, quinquahudia, hop là. Derrière les stores baissés, on entendait des baisers. Puis une voix disant Léon, quinquahudia, oh là. Puis une voix disant Léon, tu me fais mal, ô ton lorgnon. Un vieux monsieur qui passait, quinquahudia, hop là. Un vieux monsieur qui passait s'écrie, mais on dirait que c'est ma femme dont j'entends la voix, quinquahudia, hop là. Ma femme dont j'entends la voix, il se lance sur le pavé en bois, mais il glisse sur le sol mouillé, quinquahudia, hop là. Mais il glisse sur le sol mouillé, crac, il est escrabouillé. Du fiacre une dame sort et dit quinquahudia, hop là. Du fiacre une dame sort et dit chouette Léon, c'est mon mari. Y a plus besoin de nous cacher, quinquahudia, hop là. Y a plus besoin de nous cacher, donne donc 100 sous au cocher. Collé avec un artiste qui joue au théâtre comme emploi un rôle d'Alphonse très réaliste. Si du moins c'était avec moi, si du moins c'était avec moi. En scène, sa tenue est parfaite, il porte beau, se tient bien droit, il retrousse une moustache coquette. Si du moins c'était avec moi.
moi, si du moins c'était avec moi. Puis sa mémoire est magnifique, jamais on ne l'a vu rester quoi. Il est toujours à la réplique. Si du moins c'était avec moi, si du moins c'était avec moi. Dans la pièce, il chante une romance, mais c'est dans le duo qu'il est roi. Chaque soir on le bise et il recommence. Si du moins c'était avec moi, si du moins c'était avec moi. Il est beau, surtout quand il lance sa magnifique tirade du 3. Il dit qu'il faut repeupler la France. Si du moins c'était avec moi, si du moins c'était avec moi. C'est pas drôle pour un cœur qui vibre de garder pour un acteur sa foi. C'est qu'après minuit qu'il est libre. Si du moins c'était avec moi, si du moins c'était avec moi. Je sais une complainte de 4 étudiants, faite pour donner la crainte des petites femmes aux jeunes gens. Faite pour donner la crainte des petites femmes aux jeunes gens. Le premier faisait des lettres, le second du droit romain. Le troisième faisait des dettes, le quatrième faisait rien. Le troisième faisait des dettes, le quatrième faisait rien. D'une femme assez gentille tombèrent tous amoureux. Comme c'était une bonne fille, elle les rendit heureux. Comme c'était une bonne fille, elle les rendit heureux. Le premier y offrit sa vie, le second y offrit son bras, le troisième sa bourse garnie, le quatrième ça se dit pas. Le troisième sa bourse garnie, le quatrième ça se dit pas. En échange, la petite blonde quelque chose leur donna. La plus belle fille du monde ne peut donner que ce qu'elle a. La plus belle fille du monde ne peut donner que ce qu'elle a. Quand vinrent les vacances et qu'ils rentrèrent chez eux, leur papa dans les transes leur dit petit galvaudeux. Leur papa dans les transes leur dit petit galvaudeux. Vous n'êtes pas assez sage, vous n'aurez plus d'argent. Je travaillais à vos âges, vous en ferez autant. Je travaillais à vos âges, vous en ferez autant. Ils se remirent à l'étude avec acharnement. N'avaient pas l'habitude, sont morts au bout d'un an. N'avaient pas l'habitude, sont morts au bout d'un an. V'là comment pour une femme, y a 4 étudiants. À la suite de ce drame, qu'est mort en travaillant. À la suite de ce drame, qu'est mort en travaillant. Depuis que t'es entretenue par un député, Frangine, tu sais que j'ai de la tenue et de la dignité. Mais paraît qu'une loi cruelle qu'on votera bientôt m'enverrait à la nouvelle, c'est pas rigolo. Dis à ton parlementaire de parler pour nous et de plaider devant le ministère pour les pauvres marlous. Tu sais que le poisson à pattes n'aime pas beaucoup l'eau. J'ai l'estomac délicate, c'est pas rigolo. Quand ces ventrus de la haute classe me traitent de feignant, je voudrais les voir à ma place dans le corps enseignant, s'en aller à l'amour comme d'hôtes à leur bureau. Ça vous démolit un homme, c'est pas rigolo. J'ai bien fait le rêve éphémère d'une femme n'aimant que moi, d'un gosse n'ayant que moi pour père
et fait selon la loi. J'aurais pris une ouvrière au front pur et beau, mais crever tous deux de misère, c'est pas rigolo. Et puis quoi, fallait que je vive, on vit comme on peut. Y a pas que le marlouk arrive par les femmes morbleues. Si notre mère avait sagace pris un proprio, je ferais peut-être les lois à leur place, c'est pas rigolo. Dis tout ça, frangine que j'aime, mais y de la chaleur. J'aurais voulu le dire moi-même, mais j'ai du malheur. Dans un lit où je me bassine, je suis pour un bobo. Depuis 6 mois à l'oursine, c'est pas rigolo. Ils se surmènent comme un piano, vivent en habit comme un cabot. Leur crâne brille à toutes les premières sous les lumières. Même quand c'est drôle par dignité, ils gardent un air embêté. Ils ne doivent rigoler qu'aux classiques, les pauvres critiques. À leur place, ils sont les premiers et tout le monde leur marche sur les pieds. Ils fourrent dans des fauteuils trop justes leur basse auguste. Ils ne les ressortent qu'à minuit et se tordent jusqu'au matin qu'ils lui dans d'affreuses douleurs de chronique. Les pauvres critiques. Dans le jour, il voudrait se reposer, mais il vient pour les courtiser. Des horreurs de jolies actrices adulatrices qu'ils sont forcés de complimenter sur leur façon d'interpréter, au risque de se rendre asthmatiques. Les pauvres critiques. S'ils disent d'une grue quelle nullité, on pense qu'elle leur a résisté. S'ils disent de quelqu'un quelle merveille, on pense qu'ils payent. Cher maître, leur disent les acteurs. Cher ami, leur disent les auteurs. Et les confrères traitent de bourriques les pauvres critiques. Quand t'as fait une faute à 15 ans, ma chérie, je t'ai mise à la porte. Une fille qui rougit vos cheveux blancs, c'est bien naturel qu'on s'emporte. Mais j'ai regretté ma dureté en apprenant que t'étais prospère. Du moment que ça t'a profité, tu devrais songer à ta mère. Paraît qu'on te voit dans tous les lieux que fréquentent les femmes élégantes. Mais te promener seul c'est ennuyeux et les amies sont intrigantes. Alors, si t'as besoin de quelqu'un au lieu de sortir une étrangère, j'aime le spectacle et je me tiens bien, tu devrais songer à ta mère. On dit que t'as un appartement qui est meublé avec élégance, mais je suis sûr pas tenu proprement. Tiens, ça me rend malade quand j'y pense. Si tu voulais, ça m'amusera, puisque t'as un ménage à faire. Au lieu de prendre une bonne qui te volera, tu devrais songer à ta mère. Tu verras comme ce sera gentil, comme je soignerai ta garde-robe. J'espère que t'as de belles choses, mon petit, c'est nécessaire pour qu'on vous gobe. À ce propos, dans le temps je t'habillais avec mes vieux costumes, ma chère. À ton tour, quand on a de plus frais, tu devrais songer à ta mère. Je pense que tu mets de l'argent de côté, surtout que t'es un peu maladive. Quand y a plus de jeunesse ni de beauté, y a plus de porte par où l'or arrive. Mais quand t'auras des fonds, vois-tu, les risques pas dans une affaire. Pour être sûr que c'est pas perdu,
tu devrais les confier à ta mère. Ah, ton père sait pas que je t'écris, nous sommes en mésintelligence. Il m'embête, il est tout le temps gris, j'en ai plein le dos, ça crie vengeance. Aussi, quand t'auras un amant duquel tu ne vois plus rien à faire, au lieu de le renvoyer bêtement, tu devrais songer à ta mère. J'habite près de l'école de médecine, au premier tout comme un bourgeois. Une demeure magnifique, divine, à l'hôtel du numéro 3, à l'hôtel du numéro 3. Il y a pour que tous aient leurs aises, des lits de fer et des lits en bois, et de toutes sortes de punaises, à l'hôtel du numéro 3, à l'hôtel du numéro 3. Les draps sont grands comme des serviettes, il n'y a qu'un seul modèle, je crois, et c'est le chien qui lave les assiettes, à l'hôtel du numéro 3, à l'hôtel du numéro 3. On y soigne parfaitement votre chambre, on la balaie même quelquefois, mais ça ne sent ni le lubin ni l'ambre, à l'hôtel du numéro 3, à l'hôtel du numéro 3. Une grande fraternité règne, les voisins y sont très courtois, et nous avons tous le même peigne, à l'hôtel du numéro 3, à l'hôtel du numéro 3. La bonne n'est pas une très belle fille, mais nous ne songeons pas aux minois. On y fait l'amour en famille, à l'hôtel du numéro 3, à l'hôtel du numéro 3. Comme c'est pas de l'or que notre bourse enferme, et que nous sommes souvent aux abois, y a plus personne la veille du terme, à l'hôtel du numéro 3, à l'hôtel du numéro 3.